Jotana lamsago ani kokrok dalbitalni Bwsok friend chong naidi kaisa borok pukhri o aa bangmani o aa no romani naidi bwswk khe maan nai lainai. Lori tongmai khe naidi belai kabang kakhana hiliya hili kotor khe soi tongkha belai no kabang khe kakhana ko naidi o ma ha bangmani komai no 40 kg aswk kabang aa o ma o ano puisa pho Bangladesh ni aa hinui kirejagbai o naidi bono sai tongo tabo keji se 5000 kg bo bole bono sai kirejak bole keji se 5000 naini di ko ama masasi ajero kanai naikhe kirima si jahing tong aa naini di aa thung kosom mangsi naini tajagmani aa boti no mukhuloknani phano gonta rok nangano aswk aa kabangno boti khlainani naini di ko.